fait, ssawleɣ-am-d kan bac ad m-d-iniɣ ilaq ad tḥadreḍ iman-im, axaṭer iǧadarmiyen ussan-agi ur ẓriɣ ara d acu i ten-yuɣen. Atni akk sur les quais. Ah, ma d agi la tnehhreḍ s lemɣawla neɣ lḥaǧa. Ɣef annect-agi i d-tessawleḍ? Ɣef acu? Ḥader iman-im, ḥader iman-im. Acuɣer? Axaṭer bɣiɣ ad kem-balansiɣ, am wakken i tbalansiḍ ar yemma, tecfiḍ? Ah, yenna-yas, melmi ara d-terreḍ ttaṛ-ik ay uccen? Yenna-yas, ɣef 100 sna. Acuɣer? Axaṭer tura nuɣal mechurit, iǧadarmiyen uɣalen d imeddukal-nneɣ. Tura dayen. Tura, ma yehwa-yi ad sen-iniɣ i iǧadarmiyen, ṣafi, ad xedmen lḥaǧa ɣas ur tt-texdimeḍ ara. Am wakken i txedmeḍ kemmini mi akka i d-truḥeḍ ɣer yemma. Twalaḍ amek teddewwir ddunit? Yemma tuɣal d l'icône n Netflix. Yemma tura tettɛedday-d di Netflix. On est devenu intouchable. Am uqamum. Bonne nuit.